Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndii on tigi si no wondunoo e moodi muuɗum, moodi makko hino waɗanaynoo mo piiji kanko e fayɓe makko. Yahi haa moodibbo on ƴetti goɗɗo goo maa woɓɓe goo, o watti waɗande ɓen ɗon, maa ɗum fayɓe maɓɓe, ko o alaa e waɗande oya aranoɗaa. Si ooɗaa wowlii o inna o waɗaniino mo, mbela haray hino feewiri non ka baŋŋe shari'a? Goɗɗo, si tawii himo mari suddiiɓe ɗiɗo maa tato, maa ɗum himo mari fayɓe buy e rewɓe sertuɓe, hay si tawii ko e suddiiɗo gooto ɓe iwi, himo yamiraa yo o fonnu hakkundeeji maɓɓe. Ooɗaa ko waɗananoo kon, adii ooɗaa arde, maa ɗum koy paykoy ɗoo ko waɗananoo kon, adii koyɗaa jibineede, ɗum ɗon humondirtaa e ko ɓe waɗantee kon ɓe fow ɓaawo nde ɓe woodeede. Haray si tawii tun ɓe fow hiɓe ɗon, kamɓe suddiiɓe ɓen, ko o waɗani ooɗaa woo o waɗanay ɓeeɗaa, ko o waɗani ɓeeɗaa woo kadi o waɗanay ooɗaa, haray ɗon hiɓe fota e haqqeeji ɗin. Ammaa kon ko feƴƴunoo adii ɓeeɗaa arde, ɗum ɗon ko ooɗaa tun wonnoo ɗon, maa ɗum ko ɓee fayɓe ɗaa tun wonnoo ɗon, ɗum ɗon on humondiraa e ɓeeɗaa. Haray gila ka ɓeeɗaa ari, ɓen tigi kala ko ɓe waɗanaa hedditiiɓe ɓen kadi heɓay, oo suddiiɗo ɗoo kala ko o waɗanaa, oya ɗaa kadi heɓay, haray ko bee o fonna hakkunde maɓɓe ter e ɗin piiji ɗon on fow. Wallahu ta'ala a'lam.